Ша сагатдеш санна, бусулбанех амална, церан гӀиллакхашна, церан леларшна сагатдеш хилла иза. ХӀунда аьлча вовшийн ца безаш болу наха цӀа толам боккхур боцу дера. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Бусулба стагана цо кхин цхьа а къа ца латийча а кхачам ма бу, шен вешех и ца вашар. Массо а дика Ӏамал еш ву иза, кхин къинош деш вац иза, амма шен вешех вешаш вац-кх иза. И къа кхачам бу цунна дакъазавала. Кхин цо цхьа а къа ца латийча а, шен вешех ца вашар, иза кхачам бу цунна». Иштта чӀогӀа кхераме хӀума ду бусулба стаг шен вешех ца вашар, и шелла а лахара хетар, ша цулла а лакхара хетар. Цундела СаӀдо, радияллаху Ӏанху, и хӀума дукха сиха дӀадаьккхина шайна юккъара. ХӀунда аьлча и эскар толам баккха безаш эскар долу дера. Эцу меттехьа эшам шайна ца беза дера, и вон амал юккъара дӀаяьккхина цо.